K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' ajwi' yookeb' chi elk eb' li mutz' naq kik'ame'k chaq rik'in li Jesus jun li winq mem eechaninb'il xb'aan laj tza. Naq ki'isiik laj tza, ki'ok chi aatinak li mem, ut eb' li tenamit ke'sachk xch'ool chi rilb'al. Maajun wa x'ilmank a'in arin Israel. Ab'anan eb' laj Pariseey ke'xye: Rik'in xwankileb' li xyuwa'ileb' laj tza narisiheb' laj tza. Li Jesus kixb'eeni chixjunileb' li tenamit ut k'aleb'aal, yo chi xtzolb'aleb' sa'eb' li xch'utleb'aal kab'l, kixpuktesi li xchaab'il esil li xnimajwal awab'ejihom li Yos ut kixk'irtasi chixjunil li rahilal ut chixjunil li yajel. Naq kirileb' li k'iila tenamit, kixtoq'ob'a ruheb' xb'aan naq ch'i'ch'i'inb'ileb' ut cha'chookeb', jo'keb' li karneer maak'a' aj ilol reheb'. Toja' naq kixye reheb' li xtzolom: Li q'olom naab'al, a'ut eb' laj k'anjel ink'a' k'iheb'. Chetz'aama b'i' chiru laj eechal q'olom naq xtaqlahaqeb' chaq aj k'anjel sa' li xq'olom. Raatin li Qaawa'. Taqlankil, re naq qab'aanu xk'anjel li Qaawa'.